L'apprentissage de l'auscultation est essentiel pour une évaluation et un diagnostic précis du patient. En maîtrisant cette aptitude, vous pouvez identifier et interpréter efficacement les sons subtils du cœur, des poumons et d'autres organes afin d'effectuer un diagnostic précoce des anomalies et des maladies. Les sons de basse fréquence varient de 20 à 200 Hz. Ce sont des bruits cardiaques de base et de certains murmures cardiaques typiques. Les sons cardiaques, tels que la sténose mitrale, les galop S3, S4 et les premiers et deuxièmes bruits cardiaques varient de 20 à 150 Hz. Les sons de haute fréquence vont de 100 à 500 Hz. Ce sont des bruits pulmonaires et d'autres anomalies cardiaques typiques, tels que les souffles. Certains sons, tels que les anomalies pulmonaires, gastro-intestinales, ainsi que les anomalies cardiaques, comme les souffles d'éjection et les régurgitations aortiques et mitrales, varient de 55 à 750 Hz. La maîtrise de l'auscultation améliore non seulement l'efficacité clinique, mais favorise également une compréhension plus approfondie de l'état des patients. Cette maîtrise contribue à l'amélioration des résultats pour les patients.